Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de maneras perfectas. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy,
aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de maneras perfectas. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta.
Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de maneras perfectas. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina
y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina, y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina, y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de maneras perfectas. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra.
Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de maneras perfectas. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre,
porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina, y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina, y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina, y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas,
en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de maneras perfectas. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina, y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina, y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta.
Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de maneras perfectas. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo,
bajo la gracia divina y de manera perfecta, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de maneras perfectas. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta.
en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de maneras perfectas. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo,
bajo la gracia divina y de manera perfecta, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de maneras perfectas. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta.
en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de maneras perfectas. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas. Y el dinero fluye hacia mí
de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. En armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina, y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de maneras perfectas. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina, y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias. Yo soy la expresión perfecta de la abundancia divina, y el dinero fluye hacia mí de formas perfectas, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia divina y de manera perfecta. Gracias, gracias, gracias. Gracias, Padre, porque me has oído y siempre me escuchas. Gracias, Padre, porque sabes quién soy, aún antes de que yo pronuncie una palabra. Gracias, Padre, porque hecho está. Gracias, gracias, gracias.